ningkan 21 laso aningkan Bharat Sorkar, Ahom Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum hakhi nangdodunsi netum Delhi rongsopi along isi lamdon chetok-iklo. Halaso alamdon along kachekroi ateng 3.6 clause number halaso atengsi pini netum aphan la seme kedeng laso ajaimek denglo. Lasi neli pini avarsai alongsi Ahom Sorkar kadokave Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen chenglok lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangliphan ta choro parpiklo neli aso pini lason avarsai netum kelong apot. Sir, election ke mesti lo, sir, mane nangtum pado. Oh, ne non netum la interim body, netum aphan interim aphansi non laso ot abang ke nangpi, laso seme abang nangpi, lasi election amo minister akehoi ta ningje-iklo, prapjin pen election netum doji. Seat ko-an along lo? Netum kadokave bill ateng pulote kadokave netum 23 lapen nominated bang kethom, kadokave bang 26. Sir, laso election lo? Labang ke mo election apor si chini punon ma ke neli lason kaningje ning hanghe. Dei.